Oke guys, nih kedatangan Vario 125 guys. Bunyinya aneh. Nih kalau di starter dikit ya, bunyinya kayak gitu tuh. Kadang kalau nyala tuh bunyinya keras banget, tapi kadang hilang, nanti muncul lagi. Ini apanya ya? Kalau dimatiin bunyi jadi bunyinya kayak gitu ya guys tuh. Oke, bunyinya aneh. Oke, coba kita lepas nih pulinya. Kita coba lepas pulinya ya guys. Coba lepas nih ya puli depannya ya. Kalau masih bunyi berarti bukan bagian CVT ya. Coba. Bunyinya bukan bagian CVT ya guys. Nah guys, nih sudah saya buka cover bodinya ya. Nih bunyinya nih dari sini ya, dari full pumpnya. Oke, coba kita nanti buka ini dulu ya, full pump radiatornya ya. Oke, nanti kita nyalain. Ini mau melepas pompa radiator. Kita lepas dulu nih senang-senangnya ya. Karena kita panjangkan ya. Oke, kita lepas nih selang-selangnya ya. Bos,
Oke guys, ini sudah saya buka nih ya, pompa radiator. Oke, coba nanti kita nyalakan tanpa pompa ini ya guys, apakah masih bunyi ya. Oke guys, coba kita nyalakan tanpa pompa radiator. Jadi penyebabnya ini ya, pompa radiatornya ya. Jadi sudah kayaknya ini karetnya sudah keras dan bearingnya sudah kasar. Jadi penyebabnya ini pompa air radiator. Oke, coba kita buka nih ya.